ኦኬ ሶ ትላንትና ካቆምንበት እችን እንትናችንን እንቀጥላታለን። እንግዲህ እቺ ቪዲዮ ላይ አይነው ብዙ ሰዓት ፈጅተናል፣ ግን ያው የመጀመሪያ ስለሆነ በደንብ አውቀ ነው ማለት ይሻላል። አብዛኛው ደግሞ ከእንትኑ ጋር ይመሳሰላል እንዳያችሁት ከጃቫስክሪፕቱ ጋር ብዙም ለውጥ የለው። አንዳንድ የሲንታክስ ለውጦች እና እነዚህ አጻጻፋቸው ምናምን ትንሽ ይለያል እንጂ ብዙ ዲፍረንስ የለው። ኦኬ ሌትስ ኪፕ ኮንቲኒዊንግ ከቆምንበት። All right, now it's time for an exercise. This exercise I'm going to give you is a popular interview question. So I want you to write a program that behaves like this. Here we should enter a number. If this number is divisible by 5, we get fizz. So if we run the program again and enter 10, once again, we get fizz. Now, if this number is divisible by 3, we get buzz. If this number is divisible by both 5 and 3, like 15 or 30 or whatever, we get fizz buzz. And if this number is not divisible by 5 or 3, like 2, we get the same number printed on the terminal. So go ahead and spend 5 to 10 minutes on this exercise. You will see my... Okay, so ጥያቄው ግልጽ ነው። ፊዝ በዝን መቼም ሁላችሁም ሰርታችኋታል በጃቫስክሪፕት ላይ። እዚህ ላይ ትንሽ ለየት የሚለው ጃቫስክሪፕት ላይ ሰራ ነው ከ1 እስከ 100 ያለውን እንዲያወጣልን ያደረግነው። ከ1 እስከ 100 ያሉትን ቁጥሮች እያወጣ ልክ 3 ጋር ሲደርስ ፊዝ ይላል ነው ባዝ ይላል። በ3 የሚካፈል ሲሆን ባዝ ይላል። በ5 የሚካፈል ሲሆን ደግሞ ፊዝ ይላል። በሁለቱም የሚካፈል ከሆነ ደግሞ ፊዝ ባዝ ብሎ ያወጣል ማለት ነው። so what's the difference አሁን? so አንደኛ we need the user to put the number አይደለ? and ነምበሩ ያስገባውን ነምበር ከዛ ያንን ተቀብለን ቼክ እናደርጋለን ማለት ነው። so ቼክ ስናደርግ ለ3 ነው የሚካፈለው ለ5 ነው የሚካፈለው ወይስ ለሁለቱም ነው የሚካፈለው የሚለውን ቼክ እናደርጋለን። so ለ3 የሚካፈል ከሆነ ባዝ እንላለን፣ ለ5 የሚካፈል ከሆነ ፊዝ እንላለን። and ለሁለቱም የሚካፈል አይነት ቁጥር ከሆነ ደግሞ we say ፊዝ ባዝ። ለሁለቱም ደግሞ ከሁለቱም ውጪ ከሆነ ደግሞ ልክ ለምሳሌ አሁን እዚህ ጋር ኤግዛምፕል እንደሰጠው 2 ለ3ም ለ5ም አይካፈልምና ስለዚህ መልሱ ራሱ ቁጥሩ ይመልሳል ነው የተባለው። ስለዚህ እስቲ ላይክ ማይካችሁን ኦን አድርጉና የሆነ የነገራችሁኝ እንዴት እንደምሰራው እንትን በሉኝ እስቲ። ኤቭሪቲንግ የምታውቁት ነው ሊተራሊ so anyone? Nothing? ኦን አድርጉት ነው እንጂ ታጥፍታልኩኝ እንዴ? ሰላም ነው። ዳኒ እንዴት ዋላችሁ? ሰላም አላችሁ? እንዴት ነህ? አለን። ሰው በቃ ቪዲዮ አላበራም አላት ዳኒ። so መጀመሪያ መስራት ያለብኝ ምንድነው? ከሰውየው ኢንፑት መቀበል አለብኝ አይደል? አይደል ጋይስ?
ኦኬ የተቀበልነውን ቁጥር መጀመሪያ ለመቀበል I need to create the object itself scanner የሚባለውን object create ማድረግ አለብኝ so new scanner ብዬ system in ስለው which is ለመቀበል ይዘጋጃል ማለት ነው so always እቺኛውን scanner በተጠቀምኩ ቁጥር every time ምን እያልኩት ነው ከሲስተሙ የሆነ ነገር ልትቀበል ሬዲ ሁን ወይም ካስተመሩ ወይም ዩዘሩ የሚያስገባልህ የሆነ ነገር አለና be ready to accept እያልኩት ነው ማለት ነው so okay መጀመሪያ የምንቀበለውን ቁጥር እንያዝ so we accept ሙሉ ቁጥር ነው የምንቀበለው አይደለ it's not gonna be is it gonna be double ካረግነው ፖይንት ነው የሚሰጠንና so I guess ሙሉ ቁጥር እናርገውና let's put integer እናርገው so int number equals to so numberን ከየት ነው የምታመጣው ከስካነሩ ነው so scanner እንላለን እዚህ ጋር scanner dot next int so int ምንላውን እዚህ ጋር ለምንድነው እዚች ዲክሌር ያደረግናት ነምበር ኢንቲጀር ቫልዩ ስለሆነ ያላት እዚህ ጋር የምትቀበልልን next int የሚለውን ነው ብለን እንነግረዋለን ማለት ነው so ያንን እንዲቀበል ነው እየጠየቅን ያለ ነው ማለት ነው so መጀመሪያ ያንን ነምበር ግን እንትን ከማለቱ በፊት we have to ask the guy like ምን አይነት ነምበር ነው የሚያስገባው ምንድን ነው የሚያስገባው ካራክተርም ምንም ሊያስገባ ይችላልና so እንደዛ ነገር እንዳያስገባብን we say መጀመሪያ እናሳውቀዋለን ማለት ነው so we say sort short for system out.println and ከታች እንዳያደርግብኝ እንትኔን እንጽፈውን print ብቻ እናርጋትና እዚህ ጋር so I'm gonna give inten so I say please enter number yeah colon space ላርግላት so look ይሄንን እንትን ስለው so ምን ያደርጋል enter number ይላል ከዛ ኋላ ነምበርን እንዲያስገባ እየጠየቅኩት ነው ማለት ነው እቺ ስካነሯ እቺ ነው እንትን የምትጠራው so scanner ደግሞ scanner.system_in ብላ which is object ነው create ያደረግነው so ከዩዘሩ ሲስተሙን እንዲቀበል እያዘጋጀ ነው ማለት ነው ኦኬ so system out ስንል print out ነው system in ስንል ተቀበል ማለት ነው ግልጽ ነው and ነምበራችንን ዲክሌር አድርገናል እዚህ ጋር scanner.nextInt ብለን ተዘጋጀን ኦኬ so ነምበራችንን አሁን ተቀበልን ያንን የተቀበልነው ነምበር what we do now we check አይደለ basically ለ3 ይካፈላል ለ5 ይካፈላል ለሁለቱም ይካፈላል የሚለውን we got to check እያንዳንዱን ነገሮች አይደለ so how do we do that እያንዳንዱን ቼክ ለማድረግ so እያንዳንዱን ነው ቼክ ማድረግ ያለብኝ so I'm gonna say if አይደለ ከፍታለሁ ከዛ if number ከዛ በኋላ so number module አይደለ module ምንድናት ሪማይንደር ማለት ናት አይደለ ሪማይንደሩ so number module 3 which is ለ3 ተካፋይ ቀሪው ነምበር ለ3 ሲካፈል ቀሪው ማለት ነው ይሄ ቀሪው እኩል ነው 0 ከሆነ እላለሁ አይደለ so ከዚህ በኋላ ይሄንን ስራልኝ እልና just happened to okay ይሄንን ስራልኝ እልና እዚህ እንትን ሰጣዋለሁ ማለት ነው እዚህ ጋር ሁለት ክላስ ነው ያለው
አረጋ እዚህ ሁለት እንትን ኦኬ አንድ መዝጋት አለብኝ እዚህ ኦኬ already ዘግቶልኛል sorry እዚህ ጋር ከላይ ያለው ሁለት ነው እዚህ ጋር ስናይ አንድ ሁለት የተከፈተ አለ ሌላው ጠቅላላ ኮመንት አውት ሆኗል እዚህ ጋር ደግሞ አንድ ሁለት ስለዚህ እዚህኛው ትክክል ነው ኦኬ ሶ ለሶስት ተካፋይ ከሆነ ምንድነው አውጡ የተባልነው ምንድነው በእንትን ነው እዚህ በዚህ ነው ባዝ ነው አይደል በዚህ ለሶስት እንትን ከሆነ ሶ ቀሪው ለሶስት ሲካፈል ነምበሩ ሲካፈል ለሶስት ቀሪው 0 ከሆነ ሶ I must say salt እዚህ ጋር አረጋግና ቢዩ ሲዚ እንትላን አውጣልኝ ይሄ ካልሆነስ I must say ይሄ ካልሆነ else if else as a space አድርጌ if ወይ ደግሞ እንደ አዲስ እንትን እንላለን so ነምበሩን ድጋሚ አካፍላለሁ ማለት ነው so I must say number module 5 እኩል ነው 0 ከሆነ 0 ከሆነ እላለሁ ኦኬ so 0 ከሆነ ምን አድርግልኝ so I need you to print Fiza perfect so ሁለቱ ሲካፈል እንደዚህ ከሆነ ሶስተኛው okay so I'm going to say አሁንም else if ነው ማለት ያለብኛ ምክንያቱም so the last one is going to be እንደዚህ አይነት ቁጥር ለሚሆኑት make sense ያደርጋል የምናገረው so ለምሳሌ ለሶስትም ለአምስትም ማይካፈሉ አይነት ቁጥሮች ለሚሆኑት else እንጠቀማለን ማለት ነው so አሁን ለሁለቱም የሚካፈሉትን ደግሞ ማየት አለብና ለሶስትም ለአምስትም so that we can say fizzbuzz የሚለው እንዲሰጠን ማለት ነው አይደለ ስለዚህ ምን እንላለን f እንላለን አሁን ደግሞ እንመጣና number module 3 እኩል ነው 0 what do I say እዚህ ጋር and perfect so I'm going to say number again module 5 እኩል ነው 0 ከሆነ what I need you to do so I say is buzz I can say I can put space if I wanted to so እነዚህ ሁሉ ካልሆኑ sorry እኛ else ይቀራታል ነው መጨረሻ ላይ else so መጨረሻ else እና ደግሞ አዛ እነዚህ ሁሉም ካልተሟሉ ምንድነው እንዲያደርግልኝ የምፈልገው I say salt ቁጥሩን ነው የሚያወጣው ቁጥሩን ያወጣል exactly ስለዚህ ነምበሩን አወጣልኝ ይላል okay so do you think this is right ብላችሁ ታስባላችሁ የሰራ ነው የሆነ ስህተት አለው እስቲ ማን ነው አይደንቲፋይ የሚያደርገው ስህተት አለው የሆነ ቦታ ስህተት አለው what do you think that is like እንትን አንፃር አይደለም እየጠየኳችሁ ያለሁት ሲንታክስ አንፃር ምናምን ሳይሆን ጀነራል ኖሌጅ ወይም እንደ ጃቫስክሪፕት ልታስቡ ትችላላችሁ ከፈለጋችሁ ፕሮግራሚንግ ላይ ወይም የሰራነው ኮዲንግ ላይ የሆነ ሜክ ሴንስ የማያደርግ ኢሹ አለበት ወይም አንዳንድ ሴናሪዮች ላይ ይበላሻል what do you think it is ወይስ አውትፑቱን እየሰራን ላሳያችሁ እስቲ እንወዳን አይ ከአውትፑቱ በፊት ነገራን እንጂ ለምን አንቸነግኝ ዲዲ ሚክራስ ከባይና ኢፉ ምናምን ነው
ይፈልስ ምናምን ነው I mean, yeah. So syntax, I'm 100% sure there is no error. Okay? So don't worry about the syntax. Syntax ላይ ምንም አይነት ኤረር የለንም። ፕሮግራሚንግ ኮንሰፕታችን ግን ልንሰራ ከመፈለግ ነው ጋር የሆነ መስተካከል ያለበት ነገር አለ። otherwise አንዳንድ ነገሮችን በአንዳንድ ሴናሪዮች እንትን ላይ ትክክለኛ መልስ አናገኝም። Now what do you think that would be like? ምን ይመስላችኋል? የትኛው ሊሆን ይችላል ብላችሁ ታስባላችሁ? ነምበር ያልነው መጨረሻ ከላይ የሆነ መጀመሪያ ላይ እሺ መጀመሪያ ላይ እንትን ብለን ነው ጨርሰ ነው መምጣት እንችል ከሆነ ነምበር ያልነው ከላይ ይሁን ነው? እንደሱ መጀመሪያ no really. Okay. So እሺ በኤግዛምፕል ያሰራን ነው ጋር እንደሆነ ከዛ ስተቱን ራሳችሁ ታስተካክሉታላችሁ። run እናርገውና okay. So let's assume ahon please is saying please enter number. So I'm going to give it 3. So ሶስት ስሰጠው what do I expect to answer? የመጀመሪያውን በዚህ let's see. It gives us buzz. ትክክል ነው? Good. Let's run it again. እሺ ያልሽበትን ጨርሹ ያልኩበት በሰጠነው ቁጥር ዲፔንድ ይሆናል ማለት ነው። ላይክ አሁን 3ን ስትሰጥ 3 ጋር ሰራና ጨረሰ ከታች ያለው ላይ ሰራው else if ጊዜ ያው አንዱ ብቻ ነው የሚሰራው አይደል? አንዱ ብቻ ሰርቶ ከታች ያሉትን አያያቸው ማለት ነው። ስለዚህ 5ም የሚካፈለው ምናምን አይወስድም ማለት ነው። ኦሬዲ 3 ጋር ይጨርሳል ነገር no really አሁንም ተሸውደሻል። ኦኬ እሺ ደርሰሽ ነበር ግን ጥሩ ሄደሽ አበላሽሻት። አረ አሞች ኦኬ let's go አለ 0 አለ 5 እንስጥ። እሺ so what we expect from 5 5ማ እዛ ጋር ፎልስ ይሆናል ሲያጣ እዛ ጋር ይወጣም እንትን ይወጣላ ምንድነው ፌዝ የሚለው ይወጣል አይደል? let's see there we go ፌዝ የሚለው መለሳለን። perfect. Okay, so now right here is our problem. Okay, let me ጀመሪያ so let's try 2 which is ልክ እዚህ ጋር በእጄና ካለው እዚህ ጋር by the way ማለት ነው። so ሁለትን ስከት ቁጥሩን የሰጠው አይደለ? so let's try 2 right here 2 ስንነካ it give us 2 ምክንያቱም በ3ም በ5ም አይካፈልምና ማለት ነው። Perfect. Okay. So our problem is right here. 15. If I take 15 በ3 ይካፈላል። 15 በ5 ይካፈላል. So I wanted to give us fizz buzz. አይደለ? Yeah. But instead what do I get? Oops, sorry. buzz fizz. እዚህ ጋር ማገኘው I'm gonna only get buzz. Why? ምክንያት ከላይ ካካፍለው ይጨርሳል። That's it. Perfect. So what happened is ይሄ 15 ለ3 ይካፈላል። ቀሪው 0 ነው። ትሩ ይሆናል ይሄ ኮንዲሽን። ይሄ ኮንዲሽን ትሩ ሆነ ማለት like you said it's not going to see else if የሚለውን part it's not going to see it at all. So in this case what we made a mistake is this one should have been on top. አይደለም? And instead of down here, ይሄ condition it's got to be right here on top. So ይሄ condition ላይ መጀመሪያ ከሆነ መጀመሪያ ቼክ የሚያደርገው ለሁለቱም ይካፈላሉ የሚለውን ነው። አይካፈልም። ኦኬ ያልፋል። ከዛ 5ን ቼክ ያደርጋል። 5 የሚካፈል ከሆነ ለ5 ይካፈላል ይላል። ለ5 የማይካፈል ከሆነ ያልፋል። እዚህ ጋር ሲመጣ 3ን ነው የሚያገኘው። ለ3 የሚካፈል ከሆነ ደግሞ 3 ነው የሚካፈለው ይልና ደግሞ 3ን ይመልሳል። ለሁሉም የማይካፈል ከሆነ ደግሞ ነምበሩን ልክ እንደቀድሙ ይመልሳል ማለት ነው። ግልጽ ነው አይዲያው? ኦኬ so I ነበር ፊገር አውት እንድታረጉልኝ የፈለኩት ነበር እኔ አውቄ ነበር። ነምበሩ ጋር ሄድኩ እኮ እንደዛ አይነት ነገር ደርሰሽ ነበር እኮ ደርሰሽ አበላሸሻል። so
I need to cut this part. I'm gonna say cut right there. Space paste. Okay, so አሁን ልክ እዚህ ጋር ስትሆን ማንን ስጠኝ? I need you to give us fizz buzz. እዚህ ጋር ስትሆን ደግሞ I need you to give us only buzz ላለው ማለት ነው። ኦኬ ሶ በአምስት እና በሶስት የሚካፈል ሲሆን ፊዝ ባዝ የሚለውን ይሰጠኛል። let's try this again. so አሁን ልክ እዚህ ጋር መጥቼ ራን ሲያደርግ እንግዲህ ጊዜ እየፈጀን so 15 ስለው so it's gonna give us fizz buzz. see ቅድም ባዝ የሚለውን ነው የሰጠን። let's try again. አሁን 3 የሚለውን ስሰጠው ደግሞ መልሼ so 3 የሚለውን ስሰጠው እዚህ ጋር ለዚህኛው ኮንዲሽን እውነት ነው፣ ለዚህኛው ኮንዲሽን ግን ፎልስ ነው። so since our condition እዚች ጋር ኤንድ ስለሆነች ያገናኘችልን ሎጂካል ኦፕሬተራችን ኤንድ ስለሆነ ኤንድ ደግሞ ሁሉም ትሩ ሲሆን ብቻ ነው ትሩ የሚሰራው። ስለዚህ አንዱ ትሩ ሆኖ አንዱ ፎልስ ከሆነ አልፎት ነው የሚሄደው፣ ፎልስ ይሆናል ማለት ነው ሊትራሊ። so ጥሎት ይመጣል። ስለዚህ መልሳችን እዚህ ጋር ማን ይሆናል? ባዝ የሚለውን ይሰጠናል ማለት ነው። አምስት ከሆነ ደግሞ ያደረግነው the same thing አምስት ይሰጠናል። I mean fizz የሚለውን ይሰጠኛል ማለት ነው like right there. so you can put any number ገደብ የለውም ከአንድ እስከ 100 ምናምን የሚል so if I put 100 ለአምስት ነው የሚካፈለው ለሶስት አይካፈልም። ስለዚህ I'm gonna get fizz አይደለ? if I put 101 ለሁለቱም አይካፈልማ so I'm gonna get the number itself 101. ግልጽ ነው? perfect. Solution next. All right, to read a number, first we need to use the scanner object. So scanner, we import this and instantiate it. And as you know, here we need to pass system.in to read data from the terminal. Now we print a message. So we're going to use the print method instead of print line. Here we add a label like number, and then we call scanner.nextInt to read a number. We store it in this variable, number. Okay, so the first part is done. Now we need to check to see if this number is divisible by 5 or not. So we can write an if statement like this. If number, here we use the modulus operator, which returns the remainder of a division. So we divide this by 5, and if the remainder equals 0, that means this number is divisible by 5. So we print fizz. Now, so እዚህ ላይ አንድ ሁሉንም አይታችሁ ከሆነ አንድ መስመር ነው ያላችሁ አይደል? so እነዚህ ጠቅላላ እንትኖች ከካርሊ ብሬሶቹ አያስፈልጉንም ማለት ነው። we can get rid of them. ማጥፋት እንችላለን አንድ መስመር ስለሆኑ ማለት ነው ሊትራሊ ከማወዛገብ እንትን ውጪ ሌላ እንትን የላቸውም። ከአንድ መስመር በላይ ከሆነ ግን ግዴታ ካርሊ ብሬሷ ታስፈልገናለች። if I run it again it's going to be the same thing, same way, everything works fine. Okay. Otherwise, if this number is divisible by 3, we print buzz. We need another condition. If this number is divisible by 5 and 3, so here we use the AND operator, number divisible by 3 equals 0. In this case, we want to print fizz buzz. Otherwise, we want to print the same number like this. Now, this is not the right solution. As I will show you in a second, this program has a bug, but it's a very common solution that I see amongst my students. So let's run this program and see what is wrong here. All right, here we enter 5. We get fizz, beautiful. What if we enter 10? 10 is also divisible by 5, so we get fizz. So far, so good. What about a number that is divisible by 3? We get buzz. Good. What if we enter a number that is divisible by both 5 and 3, like 15? We get fizz again. Why is that? Here's the reason. With this implementation, if we enter 15, this first condition
will evaluate to true, so we get fizz. These other else clauses will be ignored, and that is why this line will not be executed. So in situations like this, you should have the most specific conditions on the top and the most generic ones on the bottom. In this case, we want to move this condition to the top. So if the number is divisible by 5 and 3, we're going to print fizzbuzz. So this is very specific. Otherwise, if the number is only divisible by 5, we print fizz. Else, if it's divisible by 3, we print buzz. And finally, if none of its conditions is true, then we print the same number. Now let's run the program one more time. So we enter 15 and we get fizzbuzz. Beautiful. So here's one way to solve this problem. Now, I have seen some people argue that we have repeated this expression twice. Number is divisible by 5. We have that here on line 12 as well as line 14. In programming, we have this concept called DRY, which is short for don't repeat yourself. So some people argue that here we have repeated this expression and this is not a good solution. Here's another way. Let me show you. So we're going to get rid of this second condition here. Instead, we're going to add a code block over here. So if the number is divisible by 5, first we check to see if the number is also divisible by 3. If that's the case, we print fizzbuzz. Otherwise, we print just fizz. Like this, okay? Now we no longer need these two lines because we already implemented this concept here. So first we check to see if the number is divisible by 5. If not, we check to see if it's divisible by 3 and otherwise. So here's another way to solve this problem. But in my opinion, this approach is kind of amateurish and ugly because these nested if-else statements are considered a bad practice. Now, this is not terribly bad, but the more you nest these if-else statements, the more confusing your code is going to be to other people. So I personally prefer the previous solution, even though we had a bit of repetition in the code. The more you program, the more you build software, the more you realize that there is no way to build ideal software. Programming and problem solving is all about trade-offs. Every solution has certain strengths and certain weaknesses. This solution doesn't have any repetition or duplication in the code, but it has a nested structure, and these nested structures make our code hard to read and understand. The previous solution had a bit of repetition, but it had a flat structure. There is no nesting here, and this code is cleaner and easier to read. There are times that we want to repeat one or more statements. For example, let's say we have this hello world message here. Let's say we want to print this 5 times on the terminal. We don't want to repeat this code like this. This looks very ugly. That's where we use loops. In Java, we have a few different types of loops. The first one that I'm going to talk about in this tutorial is for loops. So let's see how we can use a for loop here. I'm going to delete all this code. You start by typing the for keyword followed by parentheses. And inside these parentheses, we need to do 3 things. First, we need to declare a loop or a counter variable. So let's declare a variable called I and initialize it to 0. Quite often we use variable names like I, J, and K for loop counters. Next, we add a semicolon to terminate the first statement. Then we write a Boolean expression that determines how many times this loop is going to get executed. So I less than 5. As long as I is less than 5, this loop will be executed. Once again, we add a semicolon. And finally, we increment I by 1 like this. So this is the basic structure for a for loop. Now, here we can repeat one or more statements using this for loop. So we can add our hello world message here. Like here we have a single statement, so we don't need braces. But if you have multiple statements that we want to repeat, we need to define a code block here. Now I'm going to remove these because we don't really need them. So let's run this code and see what we get. You get hello world printed 5 times on the terminal. Beautiful. Now let me explain how this code gets executed. When Java sees this for loop, first it will execute this statement. So here we're initializing I to 0. Then Java evaluates this condition. Is this condition true? Obviously it is, because 0 is less than 5. So the control moves to line 7. This line gets executed.
Now at the end of this iteration or at the end of this loop, the control moves here. So I is incremented by 1. Now we are at the beginning of the second iteration. Once again, this condition is evaluated. Is 1 less than 5? Obviously it is. So once again, the body of this loop gets executed. Now, fast forward. At the end of the 5th iteration, I will become 5. 5 is not less than 5, so the loop condition will be false and control moves outside of this for loop. Now, here's one thing you need to remember. If you want to execute something 5 times, you can initialize your loop counter or loop variable to 0 and use the less than operator here. Another way is to initialize this to 1 and then use the less than or equal to operator here. Now, to make this more interesting, let's print I over here. So here we add a space and then concatenate this string with I. Take a look. So we get hello world 1, 2, 3, 4, 5. In contrast, if we initialize I to 0 and use the less than operator, you would get hello world 0, 1, 2, 3, 4. We can also print these numbers in reverse order. So we initialize I to 5 and execute this loop as long as I is greater than 0. But here, instead of incrementing I, we decrement it. Now, we get hello world 5, 4, 3, 2, 1. So this is all about for loops. Next, we're going to look at while loops. In this tutorial, we're going to talk about while loops in Java. While loops are very similar to for loops in terms of their functionality, but they're different in terms of syntax. Let me show you. So we're going to continue with the example from the last tutorial. I'm going to rewrite this code using a while loop. So first we declare a loop variable, int I. We initialize it to 0. Next we type while, and here in parentheses we type our loop condition. While I is greater than 0, then we're going to execute the code inside this block. So I'm going to copy this from here, paste it in this block, and finally we need to decrement I like this. So at the end of each iteration, we decrement I just like our for loops. So as you can see, we can achieve the same thing using a for loop or a while loop. However, the implementation using the for loop is a little bit lighter and cleaner. So in situations where you know ahead of time how many times you want to execute one or more statements, it's better to use a for loop. While loops are better in situations where we don't know exactly how many times we want to repeat something. For example, let's say we're going to write a program and ask the user to continuously enter something until they type quit. The moment they type quit, we're going to terminate the program. In that situation, we don't know how many times the user is going to enter something. So let's write that program using a while loop. I'm going to delete everything from here. All right, we're going to start with our while loop. Now, what is our loop condition here? We don't have a counter variable in this example. Instead, we want to check to see if the user entered quit or not. So here we can declare a string called input and initialize it to an empty string. Then we can write a while loop like this. While input does not equal to quit. Now, this code is not going to work because input is a string, which is a reference type. And we cannot use comparison operators between reference types because these operators will compare the address of our string objects, not their value. So if you have two strings, quit and quit, but stored in different memory locations, they have different addresses. So we cannot use the inequality operator to compare their value. Instead, we need to use the equals method of string objects. So we want to check to see if the input operator in string. Declare a string called input and initialize it to an empty string. Then we can write a while loop like this. While input does not equal to quit. Now, this code is not going to work because input is a string, which is a reference type, and we cannot use comparison operators between reference types because these operators will compare the address of our string objects, not their value. So if you have two strings, quit and quit, but stored in different memory locations, they have different addresses. So we cannot use the inequality operator to compare their value. Instead, we need to use the equals method of string objects. So we want to check to see if the input
equals quit. Now here we need to apply the not operator. So as long as the input does not equal quit, we're going to continuously ask the user to enter something. So here we can print a label like input, and then we can use a scanner object to read something from the terminal. So let's create a scanner object and instantiate it using system.in, and then call scanner.next. This will return a string so we can store it in this input variable. Now with this implementation, in every iteration, we're going to create a new scanner object. So if the user enters 10 numbers, we're going to create 10 scanner objects in memory. This is unnecessary and it's actually bad practice because it's going to pollute our memory. So it's better to create the scanner object outside of our while loop and then simply use it here. Also, here we're assuming that the user is typing everything in lowercase. So if they type quit in uppercase or any combinations of lowercase and uppercase characters, this logic is not going to work the way we want. So over here, right after reading something from the terminal, we're going to call the toLowercase method of string objects to convert it to lowercase. Okay. So ዳኒ ወይ ጥያቄ አሁን ፌዝ ቤዝ ብለህ የጻፍክ ያለው ላይ ስፔስ ባታረገውስ? ችግር የለውም። ኮመንት ነው። ኦኬ አይ እዚህ ጋር ቢሆን እነሱ ላይ ምንም ለውጥ የለም። ኦኬ ፋይል ራነር again ፌዝ ቤዝ 15 ላይ 30 ላይ ፌዝ ቤዝ ነው። Okay, yeah, sure. It's just like a string and also and ስላልኩት ነው። so ሁሉንም ካፕስ ስላደረኩት ነው። እሷ ስሞል እና ካፒታል አድርጎ ስለሰራው የመጀመሪያዎቹን ብቻ ነው ካፒታል ያደረገው ለዛ ነው። ያ እሺ እንጂ ችግር የለውም። ኦኬ so አሁን ምንድነው ያደረግን ያለ ነው? so for loopን it's literally the same thing ምንም የተቀየረ ነገር የለውም። ሁሉም ታውቁት ነገር ነው። the only difference ያለው ምኑ ጋር ነው? እዚህ ጋር ልክ for ብሎ ሲጀምር int ብሎ ነው የሚጀምረው። int I equals to 0 1 whatever you want it to give እቺ int የምትለዋናት እንጂ ዲፍረንሷ እኛ ጋር var ነው የምንላት አይደለ? ሌላ ምንም አይነት ዲፍረንስ የለውም። ሁሉ ነገሩ አንድ ነው እንደምታውቁት። so I'm not gonna go there. and while loop ላይ አሁን እዚህ ጋር እቺ በርግጥ እቺንም ተጠቅመናት እናውቃለን። ኢኳልስ ምትል እንትን አለች ጃቫስክሪፕት ላይ so እሷን ለማየት ያክል ነው እንጂ ተጠቅመነው እናውቃለን። so we say scanner ከዛ so ምንድነው አሁን ይሄ ስካነራችን ያው ቀደም እንደተናገርነው ወይም ትላንትና እንዳየነው so እንትን ነው የሚያደርግልን አይደለ? ከሲስተም ለመቀበል ስንፈልግ so this is gotta be cap so ከሲስተም መቀበል ስንፈልግ ስካነሩ መጥራት ግዴታችን ነው። so አሁን መጀመሪያ እሱን አይታችሁት ከሆነ እዚህ ውስጥ ነበር የጻፈው while loop ውስጥ ማለት ነው። so while loop ውስጥ ሲጨምረው what happen repeat ይደረጋል። so every time while loop ያው loop ስለሆነ repeat ያደርጋል አይደል? so አሁን በሱ ሰዓት string ነው create ያደርገው። so መጀመሪያ እዚህ ጋር መጣና is a string and input equals to ባዶ string create አደረገን። ከዛ ይሄን create ያደረግነውን string so we wanted to check while input so string ስለሆነ ይሄኛውን እንትን እዚህ ጋር መጠቀም አንችልም አይደለ?
so እቺ ነገር የምትሰራው እንትን ለሆነ ነገር ነው like ለቁጥር ነገር ለምናምን እንደዛ ነው የምትሰራው so ለቡሊያንም ይሰራል I believe so ለቡሊያንም ይሰራል ግን ለስትሪንግ መጠቀም አንችልም እቺን so understand አያደርጋትም ማለት ነው since string የሚለው reference እንትን ስለሆነ ማለት ነው primitive አይነት ዳታ ታይፕ አይደለም so ይሄንን ሳይሆን መጠቀም ያለብን equal የምትባል እንትን አለችን ማለት ነው method so equals ስንል so equals ስንል እዚች ጋር የምናስገባት እንትን አለች ማለት ነው so value ከዚህ ጋር እኩል ነው ወይ ያለን ነው የምናወዳድረው ማለት ነው so we put quit so quit so quit ጋር እኩል ከሆነ እያልኩት ነው ማለት ነው ኦኬ so quit ጋር እኩል ከሆነ እዚህ ጋር እንትን የምትለው የሚሰራው መቼ ነው quit የሚለው እስከሚጻፍ ነው equals quit ማለት ኢንፑቱ quit ከሆነ ይሰራል I guess that's the way it is okay guys some figure out እናደርጋለን so መጀመሪያ ሲስተማችንን we tell it to ሰውየው እንዲያስገባልን እንነግረዋለን ማለት ነው so ሰውየው የሚያስገባልን ምንድነው ሰውየው የሆነ እንትን ያስገባልናል ማለት ነው give string input so input አስገባልናል ነው ከዛ ይሄንን ኢንፑቱን ካስገባልን በኋላ ስካነሯን ተጠቅመን ኢንፑታችንን ማስገባት አለብንና so we say value ላይ ማስቀመጥ አለብን አይደለ so string እንደሆነች እንነግራታለን actually string ላይ ካብለን ኢንፑትን ላይ ዲክሌር አድርገናታል so input ላይ ነው የምንጨምራትና so input equals to መታስገባልን እንትን ነውና so scanner-ን መጥራት አለብን this time so scanner dot next this time next only ነው የምንለው ምክንያቱም string ስለሆነ እዚህ ጋር next string አንልም so integer double ምናምን ሲሆን double ምናምን ያለ መንገር አለብን string ስለሆነች ግን it automatically ያውቀዋል ማለት ነው so string-ን ተቀበልልን እያልነው ነው ኦኬ ከዛ ከተቀበለ በኋላ ይሰራል ማለት ነው ይሄ ነገር so let's see run እናድርገው ይሄንን so አሁን እዚች ጋር አንድ እንድታዩልኝ የምፈልገው ምንድነው ለምንድነው የጨረሰው okay so input equals quit do while input so chin not መግባቷ ይቀይራል እስቲ okay so oh yeah so አሁን እያልን ያለነው ይሄንን ነገር ስራ ያልነው ነው do እስከመቼ እንትናችን ኢንፑታችን quit እስከምትባል ድረስ ስራልን ነው ያልን ያለነው እቺኛን ስናጠፋበት ግን ምንድነው ኖት የምትለው ስለምትጠፋ input equals quit የሚለውን ይሆናልና so ሌላም ነገር እዚህ ጋር already ባዶ ሆኖ ስለሚያገኘው
like ገና ልክ ሲያየው already እንትን ነውና አልፎት ይሄዳል ማለት ነው like ምንም ቫልዩ ቢሆን እንዲሰራ ነው ሊትራሊ እየነገርኩት ያለሁት ማለት ነው ሶ አሁን ግን እንትናችን የምትሰራው ይሄንን ነገር የምትሰራው እስከመቼ ነው እንትኑ ኩዊት እስከሚሆን ድረስ so the input is not equals to quit so inputአችን ቫልዩ ባዶ ነው የተነሳ ነው ከዛ እዚህ ላይ quit የምትለዋን እስከምትጽፍ ድረስ ይላል so quit የምትለዋን ልክ እዚህ ጋር let's say instead of quit let's put Danny ነባለውና enter ነባለው so look Danny ስለው አሁን መልሶ ሰጠኝ so group 2 ለባለው so it's the same thing አሁን መልሶ ይሰጠኛል so እዚህ ጋር እንደውም እንደ ሁለት ነው እንትን ያሰባለው ስፔስ አድርጌ ስላስገባውለት ማለት ነው እቺ ስፔሷን እንዴት ነበር እንትን ያልናት የነበረው ትላንትና ሙሉ እንዲያስገባልን እዚች ጋር ስካን የሚያደርገው ምን ጨመርንበት ላይን የሚል ጨምረንበት ነበር አይደል ላይን so እሷን ስንጨምርበት ሙሉ መስመሩ ሙሉ ይቀበልናል አሁን እንደ ሁለት ነው ያስገባ ያለው አንድ ይሄንን ከስፔስ በኋላ ያለውን ደግሞ እንደ አዲስ ለብቻው ነው አንደርስታንድ ያደርጋለው ማለት ነው ኦኬ so አሁን እዚህ ጋር quit ብዬ ስጽፍ QUIT so አሁንም ማስገባ ይላል so you see the problem አሁን እዚህ ጋር quit ብዬ ጽፌለታለሁ እዚህ ጋር quit ነው ግን the difference is ይሄኛው small letter ነው everything እዚህ ጋር የጻፍኩት ግን Q caps ነው so Q caps ስለሆነ still is not equals to ከዚህ ጋር so ከዚህ ጋር ልክ እኩል እስከሚሆን ነው የሚፈልገው ማለት ነው ልክ ከዚህ ጋር እኩል ሲሆንለት ነው ይሄ ነገር መስራት የሚያቆመው ስለዚህ so do until this is equals to this እንደማለት ነው okay so አሁን ያቺን quit ለማድረግ እንደዚህ አሁን አንድ አይነት ጽፍ quit ያደርጋል so ኮዱን ዘጋ ማለት ነው so process finished አለ so አሁን አንደኛ እቺኛዋን ነገር ለማስተካከል እዚች ጋር ላይን የምትለዋን ልጨምራት አንደኛ so I'm going to put line like this and ሁለተኛ እቺኛዋን ላይን የምትለዋ ከስር እንዳትጻፍብን እንጽፋት እስካሁን እያንዳንዱ ኮድ የምንጽፈው ከስር ነው ከጎኑ እንዲጻፍልን print line ካለው ከስር ነው የሚሄደው ማለት ነው basically new line ያደርገዋል so ሙሉ ላይኑን ለዚህ ብቻ ነው ያዝንበትና ስለዚህ ከስር ያደርጋታል ኦኬ አሁን እነዚህን አስተካክለናል let's try one more so look አሁን ስንሞክረው ደግሞ የሚጽፈው የቱ ጋር እንደሆነ watch so I put Danny is going to give the same ከጎኑ ነው የሚጽፈው ከዛ ኋላ ደግሞ ከስር አመጣ okay so Danny space አድርጌ this time I put my last name when I hit enter ቀደም ሁለት ጊዜ ነበር ይሄ መጣው እቺ ስፔሷን ቆጠረና so ይሄን እንደ አንድ ይሄንን እንደ አንድ አርጎ ወስዶ ይሄንን ሁለት ጊዜ ነው ራን አርጎ ያመጣ የነበረው አሁን እቺ ላይን በመግባቷ so ስካን የምታደርገው ያልኩት ሙሉ ላይኑን ነው so ቀደም እቺ ላይኑ አይደለችው ሳትኖር ስትቀር ኔክስት ያለችው በቃ ልክ ኔክስት ሊተራሊ ኔክስት የምትገባውን ቫልዩ ያልኩት ነው ላይኑ ሲጨመር ግን next line ነው ያልኩትና so it reads the whole line whatever I write እዛ ድረስ ያለውን ያነባል ማለት ነው let's see if I put like this the whole space አድርጌ ከዛ I say Danny አሁንም so space አድርጌ I go right there like this still the same thing see so ሙሉን ነው የሚያነበው ሙሉ መስመሩን ነው የሚያነበው so ይሄንን የሚያደርግልን እቺ ላይን የምትለው መግባቷ ናት እቺ ላይን ባትኖር ግን እያንዳንዱ እንትን ይል ነበር ማለት ነው ኦኬ one other thing አሁን the same thing ልክ እንደቀደሙ q ካፒታል አድርጌ ጽፌ quit ስለው still running so አሁን I got to do something ማለት ነው በዚህ ፕሮግራም መሰረት so QUIT all caps ሳረገው still running small ሳረገው ግን it's finished right there so ሁሉንም የሚሰራውን ወደ ስሞል ሌተር መቀየር አለብኝ ምክንያቱም እቺ ነገር እንድትሰራልኝ ማለት ነው ሰውየው በስሞል አስገባ በካፒታል አስገባ እያልኩ ማስገደድ የለብኝምና so እዚች ጋር መጣና
የምታስገባውን ጠቅላላ እለዋለሁ ኦኬ ስካን ስታረግ የምታስገባውን ጠቅላላ I need you to change it to lowercase so lowercase አርጋ ቀይርልኝ to lowercase አርጋ ስትቀይርልኝ እንትን እላለሁ ማለት ነው so not this one so to lowercase አርጋ ቀይርልኝ so lowercase ማለት ወደ small letter ይቀይረዋል ማለት ነው okay so this time if I run it again if I run it again it's gonna give me like capital D A N ነው ያርጌ ሳጽፈለት አሁን እዚህ ጋር ሄደን ከዚህ ስር መተን ጽፈን ቢሆን ኖሮና ማለት ነው እንትን ኢንፑትን አውጥታ አሳየኝ ብለው input is not going to be like this input is going to be small letter Danny እያንዳንዷ small letter ሆና ነው የምትመጣው okay so if I put quit የሚለውን QUIT all caps ራሱ አድርጌለት ብሰጠው it's gonna quit because ወደ lower case ቀይር ስላልኩት ማለት ነው see I quit it ምክንያቱም እቺ lower case በመጨመሯ so lower case ስላለች ይሄንን quit ያልኩትን ወደ small letter ይቀይረውና ከዚች ጋር ማች ያረጋታል ማለት ነው so ግልጽ ነው አይደል ጋይስ እንዴት ጋር ይቀይረው ታዲያ አሁን ታች ካፒታል አይደል ያለው ይሄው lower case ይቻላልሽ አው ግን አውትፑት የቱ ጋር ነው የምናየው output አላደረኩለትማ እዚህ ጋር መጨመር ይችላል ኦኬ so if I can say sort input አርጋ ሳይም ብለው so let's run it again so no matter ብዙ ጊዜ ባደርግም ያስገባል so if I put Danny right there see okay ያረጋ እየሰጠኝ ነው so እቺን ስላልጻፍኩለት ነው እንጂ ምንም እንትን ብሰጠው so if I put like እዚህ ጋር መጥቼ like I say Danny and last name see space-ን እንደያዘ ሆኖ መጥቶ እንትን ያረጋል so ይሄንን ደግሞ እንዳይጨምር space-ን ደግሞ እንዲያጠፋ ከፈለኩኝ ደግሞ what do I gotta do trim ነው perfect so I'm going to put right there trim so run it again stop and refresh yeah stop and rerun okay so I put like this መሃል ላይ ያለውን ግን አያደርግም አይደል አሁን እዚህ ጋር መሃል ላይ ያለውን ባረግበት see ከዚህ እዚህ ያለውን ትሪም አረግ እና ጥግ ላይ ያመጣል መሃል ላይ ያለውን ግን አያደርግም so usually ሰው ሊሳሳት የሚችለው ከዚህ ጋር ያለውን ነው እንጂ እዚህ ጋር ያለውን እንትን ሊላች እንትን አላየንም ነበር ሌፍት ራይት ትሪም የሆነ ጥያቄ ስንሰራ ሌፍት ራይት ነው ያ ግን ሳን ሌፍት ራይት ትሪም እንዴት ልታደርጊው ነው የሆነ ትሪም ሌፍት ትሪም ራይት ነበር yeah we did I think on top right there የሆነ ጥያቄ ባለፈው ስንሰራ እዛ እንደውም ትሪምን አላውቀው ብለን ነበር አንዴ ጥላን ሄደኛ እየቀጠልን እንግዲህ okay ከዛ በነጋታ መጣን ያስረዳን next line trim እዚህ ጋር ተጠቅመናታል I think save ሳላደርገው አለፍ ያለው መሰለኝ ግን ማለት ነው so አሁን እቺ ትሪም ሌፍት ራይት ትሪም I mean አለ ሌፍት ራይት ትሪም ትክክል ነሽ ግን ሌፍት ራይት ትሪም ብናደርግ ማለት ነው since it is one string እዚህ ጋር ያስገባን ያለ ነው አሁን ከራይት በኩልም ትሪም አድርገው ብለው ከከበደ በኋላ ያለው ነው ትሪም የሚያደርገው እንጂ መሃል ላይ ያለው አይደለም okay make sense ያረጋ ይሄ ሁሉ አንድ string ነው okay and which is input ላይ የተቀመጠ value ነው አይደል እዚች input ላይ ነው ያለው አይደል ዳኒ ከበደ የሚለው so the whole line-ን ውሰድ ነው ያልኩት ያለው so next line ብዬ እዚህ ጋር so
ስፔስ አድርጌ ከዛ ደግሞ እዚህ ጋር መሀል ላይ ስፔስ አድርጌ ከዚህ በኋላ የሆነ ስፔስ ጨምሬ ቢሆን ያስገባሁት ሶ ሌፍት እና ራይቱን ትሪም አድርግልኝ ስለው ይሄንን ትሪም ያደርጋል ከዚህ በኋላ ያለውን ትሪም ያደርጋል ይሄንን ግን ትሪም ማድረግ አይችልም ኦኬ ሶ ቤዚክሊ ሌፍት ራይት ትሪም የሚለው እዚህ ላይ ፖይንትለስ ነው የሚሆነው ማለት ነው ሶ ኤኒዌይ ዞሮ ዞሮ ሰው ሊሳሳት የሚችለው ላይክ ሲጀምር ሳያስበው ምናምን ነውና ሶ ዋናው እንትኑ እሱ ጋር ነው ሶ ልክ እንደዚህ የሆነ ስፔስ አድርጎ ተሳስቶ ቢጽፍ አሁን እዚህ ጋር ላይ ዳኒ ብሎ እንደዚህ ኢቭን ከኋላ እንደዚህ ቢኖረው አሁን በዚህ ሰዓት አንድ ወርድ ከሆነ ችግር የለም ማድረግ እንችላለን ሌፍት እና ራይት ሁለት ወርድ እንደዚህ አያይዞ የሚጽፍ ከሆነ ግን ፖይንት የለውም ማለት ነው ኦኬ ኤኒዌይስ አሪፍ ነው ሶ ኩዊት የምትለዋ ካፒታል ብትሆነ አሁን አንደርስታንድ ያደርጋታል ሲ ወደ ስሞል ሌተር ቀየረና ምን አደረጋት ዘጋው ፕሮግራማችንን which is ይሄ እንትን ስለተሟላ ማለት ነው so while loop is like የምንጽፈው እንደዚህ ነው ከዛ it's gonna do everything in the loop right there until this condition met okay so ኮንዲሽናችን እውነት እስከሚሆን ድረስ ውስጥ ያለው ነገር ይሰራል ሶ ቀደም ምንድነው ሀፕን ያደረገው እቺን ስካነር እዚህ ውስጥ ጨምራት ኦኬ ሶ ስካነሯ እዚህ ውስጥ በገባች ዋይል ሉፕ ውስጥ ከገባች it's gonna be like every time ሲሰራ ኩዊት የሚለውን እስከምጽፍለት ድረስ every time አዲስ ኦብጀክት ክሬት ያደርጋል ሶ ሚሞሪያችንን በጣም እያጨናነቅነው ነው የምንሄደው ማለት ነው ኦኬ so which is not right that's why እቺን ስካነር ከውጭ አውጥቶ ቁጭ አረጋት the same thing with this input ያለን ወይም አንድን input like I cannot declare 10 ጊዜ አይደለ string input ብዬ ባዶ ማለት አልችልም since it's already declared ድጋሚ declare ማድረግ ስለማልችል ማለት ነው so I can change the value like this ቫልዩን ልክ እንደዚህ አድርጌ መቀየር እችላለሁ ሰውዬው እንትን የሚለውን የሚያስገባውን ዳታ ኢንፑት ላይ አስቀምጥነው አይደል እያልን ያለው ኢንፑት ኢኒሺያሊ ባዶ ነበረ so this time ሰውዬው ያስገባውን ኢንፑት ነው የምትይዙ ብዬ እየነገርኳት ነው ማለት ነው so ከዛ አውጪ ስላት እሱን እዚህ ጋር ይጻፍኩለትን እንትን ይመልሳል ማለት ነው so ግን I cannot declare the same እንትን ድጋሚ I cannot do that okay ከዛ የምትሰራው እስከመቼ ነው input equals ምትላ so quit እዚህ ጋር ግን አጻጻፍ ትንሽ confused ያደርጋል so equal ማለት ቼክ ነው የሚያደርግልን አይደለ while input is not equals to quit equal ማለት like እኩል ማለት ከሆነ like ለምንድነው ኖት የሚለው ያገባው ያልኩ ከሆነ ትንሽ ኮንፊውዝ ያደርገኝ so I don't know how to read this part so equal ኢንፑታችን በዚህ ሰዓት ባዶ ነበረ so እቺ ኖት የምትለዋ ስትጠፋ አይሰራም ምክንያቱም like ይሄንን ኮንዲሽን ኦልሬዲ ሚት ያደርጋል አይነት ነገር ነው መሰለኝ እቺ ፓርት ትንሽ ታወዛግባለች anyways so እኩል ይሆናል የሚለው ነገር የሚገለጸው ለስትሪንግ ሲሆን ዶት ኢኳል በሚባል ሜተድ ነው that's all you need to know okay let's continue Now to make this program more interesting, let's echo back whatever the user enters. So we simply print that on the terminal. Now let's run this and see what happens. So I'm going to enter a few numbers like 1, 2, and 3. Whatever we type gets echoed back. But the moment we type quit, our program terminates. So while loops are useful in situations where we don't know ahead of time how many times we want to repeat something.
In Java, we have another type of loop called a do-while loop. It's very similar to a while loop, but it gets executed at least once. Let me show you what I mean. So I'm going to rewrite the same code using a do-while loop. We start with a do keyword, then we create a code block. At the end of this code block, we type while followed by our loop condition. So not input dot equals quit. And then we terminate this using a semicolon. Okay. So እዚች ጋር አንድ እንድታየው የምፈልገው while አለ እዚህ ከዛ ደግሞ do while የሚባል ሉፕ አለ። So ጃቫስክሪፕት ላይ አለ አይደል do while አላየም ጃቫስክሪፕት ላይ Okay. So do while እና while ልዩነታቸው ምንድነው? So they're basically the same thing, but they have one difference. So the difference is do ማለት basically ስራ ነው አይደለ? Like work. So it's gonna work, then check. Okay? So since programming code line by line ስለሚሄድ ማለት ነው። So አሁን እዚህ ጋር while የሚለው ከመጀመሪያው ነው የጀመርነው። So it's gonna while loop ኮንዲሽኑን እንጽፍለታለን። ከዛ በኋላ እዚህ ጋር ያሉትን እንትኖች የሚሰራው ይሄ ኮንዲሽን ሚት ከሚያደርግ አይነት ነገር ነው። Okay? So do this do this while this is true አይነት ነገር ነው። So ይሄ ነገር ልክ እንትን የሚለው ልክ ኮንዲሽኑ ልክ ሜት ሲያደርግ ይሄ ነገር ይቆማል ማለት ነው። Okay? So Okay. So እንደዛ ስለሆነ አሁን do while ግን የሚሆነው እንዴት ነው? So do ከላይ ስለሚነሳ ማለት ነው። Okay? Everything አሁን እዚህ ጋር የጻፍነውን ውስጥ እዚህ ውስጥ ሲጨምረው so it's not gonna go down ይሄንን do የሚለውን ካገኘ በኋላ ጥሎ ሄዶ while የምትለዋን ድረስ አይደለም የሚሄደው። So it's gonna work through ውስጥ ያለውን ይሰራል። Okay? So ውስጥ ያለውን ይሰራና ከዛ በኋላ ነው while one check የሚያደርገው። So ይሄንን ነገር የምትሰራው ይሄ እስከሚሆን ድረስ ነው። Okay? ነው የሚለው። So ይሄኛው ይሄ እስከሚሆን ድረስ ይሄን ስራ ነው። Literally አማርኛው። So ይሄ እስከሚሆን ድረስ ይሄን ስራ። ይሄኛው ደግሞ ይሄንን ስራ ይሄ እስከሚሆን ድረስ ነው። Okay? So the difference ይሄኛው ምንም ይሁን ምንም አንድ ጊዜ at least run ያደርጋል even if እንትን ቢሆንም ማለት ነው። ይሄንን ኮንዲሽን ሳያይ ማለት ነው። Okay? So አንድ ጊዜ ይሰራል። So let's see እንዴት እንትን እንደሚል explain እንደሚያደርገው ከዛላ we can explain again. Now inside the body of this loop, we'll simply copy all these lines we have here. Now compare these two types of loops. With while loops, we check the condition first. So if the condition is false the first time, this loop will never get executed. In contrast, with do while loops, we check the condition last. So do while loops always get executed at least once, even if the condition is false. That is the only difference. Now in reality, most of the time we use while loops. Do while loops are rarely used, but there are certain cases for them. So just be aware of them, but most of the time, prefer to use while loops. So literally ልክ እሱ እንዳለው ነው። ያቺ ነገሯ አንድ ጊዜ ራን ታደርጋለች even if quit ተብሎ እንኳን ቢጻፍም እዛ ውስጥ ያለው ነገር ራን ያደርጋል ማለት ነው። So let's see አንድ ይሄንን so ይሄንን ራን እናድርገውና so ልክ እዚህ ጋር መጥቼ if I write quit ቀጥታ quit ያደርጋል። Okay? So look quit የሚለውን ስጽፍለት so
እንትን ያለውን ኩዊት ያደርጋል ማለት ነው የሚሰራውን ነገር ያኛው ግን ቢሆን ውስጥ ያለውን ነገር ራን ካረገ በኋላ ነው ኩዊት የሚያደርገው ማለት ነው ይሄኛው መጀመሪያ ነው ኩዊት የሚያደርገው We're going to continue with the example from the last tutorial. This program we have written has a tiny problem. Let me show you. So I'm going to run this, enter a couple numbers. These numbers get echo back. Beautiful. If we type quit, the program terminates, but the word quit also gets echoed back. This is a bit weird. So let's look at a couple ideas for solving this problem. Back to our code. One way to solve this problem is to check the input before printing it. So here we can type an if statement. If the input does not equal quit, then we print it. So not equal input dot equals quit. If this condition is true, then we're going to print the input. Let's take a look. So 1, 2, quit. Beautiful. We solved the problem. There is another way to solve this problem as well. Let me show you. We can reverse this condition. So if the user types quit, we can immediately jump out of the loop using the break statement. So I'm going to remove the not operator. If the user types quit, we're going to break out of the loop. Otherwise, we're going to continue execution and print this input on the terminal. So when Java sees the break statement, it will ignore everything else after and it will terminate the loop. Let's run the program. Once again, we enter a couple numbers followed by quit. Beautiful. So this is the break statement. We also have the continue statement that moves control to the beginning of a loop. Let me show you. So let's imagine if the user types pass, we don't want to echo that, but also we don't want to terminate the loop. We want to ask the user to try one more time. So after we read the input, we can check to see if input equals pass. This is where we use the continue statement. When Java sees this, it will move control to the beginning of the loop. So all these other statements are going to get ignored, and what the user types is not going to get printed on the terminal. Let's run the program and see this in action. So we type 1, 2, pass. It doesn't get echoed back. One more time, and finally quit. So to recap, Okay, so what's happening is here? So break እና continue የሚሰሩትን ነው እያየን ያለ ነው so መጀመሪያ ምንድነው ያደረገው እዚች ጋር እቺ quit የምትለዋ ነገር መምጣት አልነበረባትም for some reason ለምን ራሱ run እንደምታደርግ I'm not sure so እዚህ ጋር quit ብለን ስንጽፍለት it don't have to go in here and do whatever this is so ይሄንን ነገሩ like ገብቶ ነው since this is ባዶ ውስጥ ይገባና ከዛ ኋላ ይሄንን ሰርተናል so እቺ quit የምትለው እንዳትታይ ከፈለግን ምንድነው ያደረግነው so we say if ብለን input dot equals input equals እንትን ከሆነ quit ከሆነ so this is a string right so if the input is quit so I want you to not do this so ይሄን እንድትሰራ አልፈልግም so ይሄን እንዲሰራ ካልፈለኩኝ ኢንፑቱ quit ከሆነ ይሄንን ስራ ነው እያልኩ ያለሁት አይደለ so if not ባደርገው እዚህ ጋር so if not ባደርገው let's see ኢንፑቱ quit ካልሆነ ስራ quit ከሆነ ግን አትስራ so if I put like Danny it's gonna repeat if I put quit የምትለዋን አይሰራም ይወጣል ማለት ነው ግልጽ ነው so አሁን እዚህ ጋር instead of this not input so ይሄ ነገር quit ከሆነ መልስ ነው ያልኩት quit ብቻ ተብሎ ከተጻፈ ብቻ ነው የሚመልሰው let's see አሁን እዚህ ጋር መጥቼ if I write Danny በዚህ ሰዓት እቺኛው አትሰራም ለምን
ይሄኛው የሚሰራው only ኢንፑቱ quit ሲሆን ነው so see ዳኒ የሚለውን አይሰራም ግን ይሄ until quit ብዬ እስከማስገባለት ድረስ ነው እንትን የሚለው ማለት ነው so if I say like group 2 or group 1 okay so ስጽፍለት አሁንም እንትን አይልም so if I put quitን ይጽፍልኝና ግን ፕሮግራሙ quit ያደርጋል since while loopአችን quitን ስታገኝ ነው drop out የምታደርገው ብለን ስለጻፍንለት ማለት ነው okay so አሁን ምንድነው እዚህ ጋር እንትናችን ዋና ፍላጎታችን እቺ quit የምትለዋ እንድትጻፍ አንፈልግም ግን እነዚህ ሌሎቹ ምንጽፋቸው እንትኖች እንዲጻፉ እንፈልጋለን so if we use break እዚህ ጋር break የሚል ስቴትመንት ብናስገባ so break ማለት break እና continue basically እንትን ላይ for loop ላይ ነው mostly የምንጠቀመው አይደል የተጠቀምነው ጃቫስክሪፕት ላይ so break አርግ ስንለው ሙሉ for loopን ጥሎ ይወጣል ጃቫስክሪፕታችን ላይ it's literally the same meaning right here ስለዚህ break አርግ ስለው ምንድነው የሚያደርገው ይሄንን ልክ እንትንልና የሰራውን ሰርቶ ልክ እቺ ነገር እቺ ኮንዲሽን ስትሟላለት ወይም የተገባችው ኢንፑት ኢኳል የገባችው ኢንፑት is equals to quit ከሆነ ብሬክ አርግ ያልኩት ነው ብሬክ የሚያደርገው ማንን ነው ሉፑን ጠቅላላ ብሬክ ያደርጋል so while ሉፑን ጥሎ ከዚህ ስር ለተጻፉት ኮዶች ይሄዳል ማለት ነው ኦኬ ከስር ለሚጻፉት ኮዶች ኦኬ so let's see አሁን እዚህ ጋር run አርገን ነው if I write Danny this time it's going to work it's going to say Danny ምክንያቱም ይሄ ነገር ብሬክ የሚያደርገው quitን ሲያገኝ ብቻ ነው so ሌላም ነገር ብጽፍ like G2 ብዬ ብጽፍ still working so if I hit again break ብዬ ብጽፍ it's the same thing so this time if I do quit what's going to happen እቺኛዋን ነገር ራና ያደርጋታል literally break የሚለውን ነው የሚያገኘው ይሄ ነገር ትሩ ስለሆነ break አርግ ያለው ነው so break አርግ ማለት ሙሉ ሉፑን በቃ አቁመውና like just pass it በቃ እለፈው ያለው ነው ማለት ነው okay so አሁን another one is continue okay so continue ደግሞ የተጠቀምነው for loop ላይ ምን እንዲያደርግልን ነው ለምሳሌ if we wanted to skip one more loop skip እንዲያደርግልን ወይም exclude ማድረግ የምንፈልጋቸው እንትኖች ካሉ ለምሳሌ array ኖሮን እንበል if we have an array like this እዚህ ጋር array ኖሮን ቢሆን so if I say put 0 sorry points comma 1 comma 2 comma 3 then comma 5 will so if I wanted to check if there is nothing missing in between these numbers say 0 and 2 3 5 so አራትን ሚስ አርጋሃል so አራትን ሚስ እንዳደረኩኝ አውቄ ነው ሚስ ያረኩትና so I don't want you to figure that out በቃ so እዛ ጋር ስትደርስ ፓስ አርግልኝ ለማለት ብፈልግ what do I say if እላለሁ okay so ኢንዴክሱ እዚች ቦታ የምትመጣው ጋር ቼክ እንዲያደርግልኝ ማለት ነው so እያወዳደርኩኝ ነው ብንል ማለት ነው so ማወዳደረው እንዴት ነው ይሄኛውን ከዚህ እየቀነስኩ ይሄኛውን ከዚህ እየቀነስኩ ይሄኛውን ከዚህ እየቀነስኩ ነው አይደል ማወዳደረው so 1 ሲቀነስ 0 1 2 ሲቀነስ 1 1 3 ሲቀነስ 2 1 5 ሲቀነስ 3 2 ነው የሚለው so ልክ እዚች ጋር ሲደርስ ብሬክ አውት እንዳያደርግብኝ ወይም ኤረር አለ ብሎ እንትን እንዳይለኝ ሁሉም ወጥ ነው ብዬ እንዲያስብ ከፈለኩኝ ምንድነው ማደርገው ያቺን ፓርት ስኪፕ እንዲያደርግልኝ አመሴ continue okay so ከዚህ ይሄንን ስትቀንስ ሁለት የሚባል ቫልዩ ካገኘ አለዋለሁ so ሁለት የሚባል ቫልዩ ካገኘ I want you to skip that one so just keep going
So let's say I have right there like 0.6, 0.7, 0.8 and 9 ይቀጥላል በላችሁ so ሁለት ሚል ዲፈረንስ ካገኘ ከዚህ ይሄኛውን ስቀነስ ከዚህ ይሄን ስቀነስ ከዚህ ይሄን ስቀነስ እያልኩኝ ሲሄድ ሁለት ሚል ዲፈረንስ ካገኘ I want you to skip that ስለዚህ I'll be like calculate ሲያደርግ እዚህ ጋር መጥቶ ቼክ ሲያደርገው ሲቀንስ ሁለት ሚሊዮን ያገኛል ዲፈረንሱ ሁለት መጥቷልና so I don't want you to break እንትን ኤረር እንድትል አልፈልግም so ይሄ ነገር on purpose ነው የተደረገውና so I just want you to keep going and check the rest of the code like if there is other missing ወይም ከሁለት በላይ የሆነ missing ከሆነ የምፈልገው ለምሳሌ ከሁለት በላይ ከሆነ ማለት ይሄ እንደዚህ እዚህ ጋር ባወጣው so በ6 እና በ9 መካከል አሁን 3 ነው ያለው so ከሁለት እና ከዛ በላይ ከሆነ የምፈልገው so በአንድ ከሆነ never mind ሁለትም ሲሆን never mind 3 እና ከዛ በላይ ከሆነ ግን ኤረሩ እንድታወጣልኝ እፈልጋለሁ so እዚህ ጋር ነው ዲፈረንሱ ያለው ወይ እንድትናገር ፈልጋለሁ ከሆነምለው so ያቺን እዚች ጋር በሁለት ምትለዋን ስኪፕ እንዴት ነው ማስተደርገው ማለት ነው ኮንቲኒው ያልኩ አሳልፈዋለሁ ማለት ነው ኦኬ so continue ስል አንድ ሉፕ ስኪፕ ያደርጋል ማለት ነው so 0 1 2 3 አራተኛ ሉፕ ላይ ሆኖ ያለ so ይሄንን ቼክ ሲያደርግ ፎልስ ይመጣበታል so ስኪፕ አድርግ ስለው አራተኛውን ይዘልና አምስተኛው ጋር ይሄዳል ማለት ነው okay so that's what's going to happen ስለዚህ በዚህ ሰዓትም the same thing ነው so continue የሚለውን ሲያገኝ እዚህ ጋር so መጀመሪያ ምን አለ if እዚህ ጋር መጣና we write like this so if the input dot equals to pass so input ወይም ከስተመሩ የሚያስገባው value pass ተብሎ ከወጣ I need you to do continue okay continue እንድታረግ ነው ፈልገው ይላል so this time what's going to happen look on እዚህ ጋር run እናርገውና so look run ስናረገው let's say I put again Danny so ይገባል እዚህ ጋር look እንትን ይላል so Danny input ተቀበለ ከዛ ቼክ ያደርጋል እዚህ ጋር input የገባው ከፓስ ጋር እኩል ነው ይላል so it checks Danny is equals to pass ይላል which is false አይሰራም ይሄ አሁንም ደግሞ እዚህ ጋር if ሌላ ነው ያገኘው Danny is equals to quit ይላል አሁንም false ነው ስለዚህ break የሚለው አይሰራ ስለዚህ ቀጣይ ያለው ምንድነው print out አድርግልኝ ነው የሚለውና so print out ያደርጋል Danny ይቀጥላል ማለት ነው since this is not quit input is not quit still keep going ማለት ነው okay so let's see what if I put pass right there so አሁን pass አስገባለት so check ያደርጋል እዚህ ጋር input ላይ pass ነው የገባው so input ላይ ሰየምናት okay ከዛ ኋላ input equals to pass ይላል so our input is pass since pass equals to pass is true so what is it going to say it says continue okay so on continue seal what's going to happen it's not going to do this part okay ከዚህ ጋር ያሉትን ነገሮች አይሰራም what it does is normally በfor loop እንትኑን ኢንክሪመንት ነው የሚያደርገው ቀጣዩን so ዘለው ሂድ አይነት ነገር ነውና so የመጨረሻው ኢንክሪመንታችንን በአንድ ይጨምራታል i++ ከሆነች በአንድ ይጨምራታል ከዛ ይቀጥላል ማለት ነው so አሁን ልክ እዚህ ጋር ሲመጣ ግን ኮንቲኒው ስለተባለ ይሄንን ሳይሰራ ቀጥታ መጥቶ ድጋሚ እዚህ ጋር ነው የሚመጣው ማለት ነው so if I hit enter right there oops so if I hit enter right there see pass የሚለው አልወጣም so which means ይሄ ፓርት ጠቅላላ ተዘሏል ማለት ነው okay so እዚህ ጋር ይመጣል ድጋሚ ኢንፑት እንድቀበል ይጠብቀኛል ማለት ነው so አሁንም pass የሚለውን ካስገባው is the same thing
So if I put quit, what's going to happen? ይመጣል ቼክ ያደርጋል አሁን እዚህ ጋር ኢንፑታችን ከፓስ ጋር አንድ ነው ይላል quit እና ፓስ አንድ አይደለም ስለዚህ አይሰራም ይሄ እዚህ ጋር ደግሞ ይመጣል አሁን ኢንፑታችን ከquit ጋር አንድ ነው ይላል which is quit ነው የጻፍኩት true ስለዚህ ምን አድርግ ይለዋል ብሬክ አድርግ ይለዋል ብሬክ አደረገ ማለት ይሄ ፓርት አይሰራም ማለት ነው ሶ ሉፑን ዘሎ ይወጣና እዚህ ስር ያሉት ኮዶች ራን ይደረጋሉ ማለት ነው ኮድ ካለ ኦኬ በዛ መሰረት ይሰራል ማለት ነው ይዘማ ጋይስ Yeah, thank you. perfect It's done. Break statement terminates a loop, and the continue statement moves control to the beginning of a loop. Now, one last thing before we finish this tutorial. In this implementation, we don't really need this loop condition because the moment user types quit, this break statement is going to kick in and terminate the loop. So we can simplify this code by using a true as our loop condition. So this is always true, and this loop is going to get executed forever until the user types quit. This is a very common technique that you see amongst professional programmers. Just remember, if you're using this technique, make sure to have a break statement. So እቺ ነገር ብዙ ጊዜ ያው እሱ እንዳለ በጣም ይጠቀማታል እንደዚህ while ይሄ እውነት እስከሆነ ድረስ ይሄን ስራ እውነት እስከሆነ ድረስ ይሄን ስራ so ይሄ ነገር ካለ either break የሚለውን እንጠቀማለን ኦኬ ኦኬ አለበለዚያ ደግሞ we say let's say ይሄኛው instead of true what they do is so string input ይልና ይሄኛው false ይለዋል I mean true ይለዋል ኦኬ ከዛ while input ነው የሚሉት which is input ማለት true ስለሆነ so ይሰራል ማለት ነው ከዛ ልክ እዚህ ጋር ሲመጣ ግን so መጨረሻ ላይ ኢንፑትን ምን ያደርጋታል false የሚያደርግ ወይም ሪሴት የሚያደርግለት እንትን ሴትአፕ ያደርጋል ማለት ነው so ኮንዲሽናችን ያ ነገር false እስከሚሆን ድረስ ይሰራል ማለት ነው so ልክ እንደዚህ ይሄ ነገር ትክክል ነው ይሄ ነገር ምን ፈልገው መጣል if እንደዚህ ከሆነ set input to false ይለዋል ማለት ነው so ኮንዲሽኑ ካልታ እስከሚሟላ ድረስ ይሰራል ማለት ነው ኦኬ ግልጽ ነው Statement. Otherwise, you will end up with an infinite loop that executes forever. It never terminates. And that can be very dangerous in terms of memory consumption. So if you're using while true, make sure you have a break statement in your loop. The last type of loop we want to look at is the for each loop in Java. We use for each loops to iterate over arrays or collections. Let me show you. So I'm going to start by declaring a string array called fruits, and we initialize this with 3 items. Let's say apple, mango, and orange. Now let's say we want to iterate over this array and print each item on the terminal. We can use any of the loops you learned about earlier, like a for loop or a while loop, but we can also use the for each loop, which is a bit easier. Let me show you. First, I'm going to use the for loop to iterate over this array. Okay. Sorry guys. ሰዓትም ልክ ሄዷል ሳላየው I gotta bring ማዘርን ከስራ እና አይ ነው ትንሽ ናት የቀረችን በቃ ነገ እንጨርሳታለን እቺን ቪዲዮ በደንብ for each loop ላይ ነው ያቆምነው ማለት ነው ኦኬ Thank you, Danny. Thank you. Thank you. You're welcome.